APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar bail pen joksi rat atum kangthum karni lapen karchupon. Social media along inut arloso video viral aputhak KAWJF pen UKWA atum sodak pen kapinrempon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Hemkong Longhum phli kangpupon. Harlongbi Walongbi College along Chief Minister Institutional Plantation amei kapamanpon. Dongkamukam Taralangso LP School along lo kacharli a-osomar atum aphan arjiding klui pen midday meal a-an kitun pipedet ajok headmaster pen pherangke aphan kephan nang. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Jakhong niphai isi arni APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan police atum ingnang ponsi Diphu District Jail along bengdam choklo. Laso aputhak penang an arat Angtong Ingti Kathar aphan ning kachethe atum kelo serakji aphan kehangpon padolo. Lapen alangli ri sangho atum penta court along bail kapalongji asai dengponsi pini Paipai niphai 12 arni bail longsi Diphu District Jail pen hongvang longlo. Laso ahut ke-ongdung APHLC aphan ning kachethe arat atum pen ingthum arni ponsi Diphu Rules and Bangso along BJP atum tangka pen le nangbai sita BJP along dun thekthe. Chethe dotik ke APHLC pen che-o-e. BJP kedunji ke mo CEM Doctor Tuliram Ronghang akeng pen dam thekthe ra aphu pen kedam ahut anvetlo. CEM Doctor Tuliram Ronghang ke inut kachobai sarpo lo pusi APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. A jail ke neli chesong bom ahut chini, mo arnisi ke kachesong atum ke dak ke nangjang beng neng pu neli chini. Sitame lake kopilo, hala ke pirthe along ke jat ake joi ke longle. Hemprek le nangji, Sixth Schedule le pangtangji pu sita anam ke pi nangji. Lahelo anam ke lahelo. Itum chechak nangji. Itum chechak nangji. Lahelo, lapen non, la pherangke atum, la nanglitum ajakong pensi neli rat aphan kapachini kangtung lapen CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong do-an aphan kapachini kangtung ke lahelo. Nanglitum ke nangnam un-elo. Nangnam ta un-e. Nangther ta un-e, thang ta un-e. Lapen nelitum kachesong along ke nanglitum ning nangke-oi nangji alam thangta ave. Athema nelitum kachesong ke dak Dophrong apharman chole kachesong kali. Nanglitum hem isi apharman dalo. Nanglitum asu selet apharman ta nelitum kachesong ponlo lake. Athema aphan chinine pulotangte ladak ke angthek langlo, lake lam kachobai nai abang lo. Lam kachobai nai abang lo lapen angthin keheno nai abang lo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo kedi. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methang si nangthakdun veklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo kedi. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo ko. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine, alangli kachini ke Mukut Mahanta. Alangli kachini ke Ajit Kumar Dey. Alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir asor aphan ke chinine. Athema la kamethang rat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asap sota aning arlo kachinghon ke asap sota ave. Lahelo neli puji abang ke. Hatek pen jokdet pen pisi kechemcheng ko pusi dak nang-arjulo. Ajahak rat atum penang kaphere dolo. Alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet te BJP dunjoi tahai pu penang atum papherelo kedi. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai akeng pen damde aphu pen damrong pu arni an belo. Monit monor atum akeng pen damtik ke neli laso asong pensi, laso asongsi dopo neli ke. Oh. Mo komatne aphu pen dam rong abang do putangte neliphan thanlo BJP dunbom aphan ke. Oh. Rat atum Diphu arongsopi kevang pen ason ason sai kachoklem akenangsot do. Bonta hem konglong avarsai kang-arveng ajok asap akesung dokoklo. Laso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen mathaponsi Paipai niphai 12 arni KAAC Transport asahem along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen Humpli hem konglong ingpupon. La Humpli hem konglong kapachehelaji lake Diphu pen Guwahati, Diphu pen Umrangso, Diphu pen Lower Chinthong jaipong. Lapen Diphu angkang apharman kethitang arpum keroiji aphan carrying van ingpupon. Laso hem konglong kangpupon ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Transport EM Bili Mohon Khaklari, lapen EMs MACs atum chetongdun. আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে পাঁচখন গাড়ী, বাছ আমি গ্ৰহণ কৰিলোঁ। এটাতো dead body ambulance বুলি আমি কৈছোঁ, সেইটোতে যাতে ডিফু আহি যিবিলাকৰ আমাৰ লোৱা ব্যক্তিসকলৰ কাৰণে আমি বিনামূলীয়া আমি সেই ডেড বডি এম্বুলেন্সটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা গ্ৰহণ কৰিম। এইটো যিকোনো ফোন কৰিলে তাত ফোন নম্বৰ দিয়া আছে, সেইমতে আমি তেল চেল ভৰাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলোখিনি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা গ্ৰহণ কৰিম। ছাৰ, হৰ ঘৰ তিৰংগা এটা কাৰ্যসূচীলৈ কাৰ্বি আংলংবাসীক কিবা আহ্বান জনাব নেকি আপুনি? মই কাৰ্বি আংলঙত ৰাইজৰ, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং প্ৰত্যেক ঘৰত আৰু প্ৰত্যেক ব্যৱসায়ী অনুষ্ঠানত যাতে ঘৰে ঘৰে, দোকানে দোকানে পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ সপোন সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ ঘৰত, ঘৰে ঘৰে যাতে তিৰংগাটো যাতে লগায়, তাৰ কাৰণে Nijang Karbi Anglong along inut sarmar lapen okorjang kachingki alam aputhak pen video abang social media along kaviral det aputhak Karbi Anglong Women Justice Forum mate KAWJF lapen United Karbi Women Association mate UKWA atum pen pherangke amei kedopon. Labangso pherangke amei along KAWJF ameiphi Sangpi Biliat Beypi pen kaningjepon ke, Nijang Karbi Anglong along sarmar pen okorjang atum kachingki aputhak okorjang aphan ason ason lam karju ahut video social media along kaviral aret ajok non labangso okorjang kachetherak pen kachepathiji aphansi bor-i ronglo. Lasi majok abangphu phita lapuson video kaviral asai kangtonji aphan sodak pen kapachini ponthu. Kali pulote FIR sitame pidam nangkokpo pusi pachini pon. Itum thekponlonglo, inut so-arlo aphan a video lam kaningje kachunu lapen areng kapeso labangso a video kaviral pon thekponlongsi, halabangso kephodet abangpi asopi atum ahem a family pen nelitum aphan kachoningri pon pado aputhaksi nelitum pini abangke nanglitum athengno vang nangkoklo. Athe labangso case abangke lason helo je inut asarmar lapen inut okorjang alam ke aputhaksi dolo. Bonsitame hem isi angbong pupu chingki chethan-et angbong pensi labangso aghotona abangke dolo lapen chingki chingvailo lapen chingsailo, rong asor pen chenglo, a family pupu atum chingvai chepangsamlo. Labangso aghotona abangke atumi isi dolo. Bonsitame laso video kaviral longpo abangke labangke aphrang. Labangke ajiding hoilo, hopta isi, hopta hini laso aphrangsi labangso video abangke komane alangtum hem isi angbong non aphi apiso abang arloso aphan mate okarjang aphan kachipudam kachethan kachepere labangso video abangsi komane abangke tuli pen masi viral idetlo. Lake alangtum family angbongsi kaviral lo. Non abangke komatsi kapaviral ma hala abangke netum pen sitame ri tarli bomlo, lapen nelitum pen sitame labangso akangsai abangke pivekji. Lasi lason arloso aphan, so-arlo aphan ok langno akam keklem, ketheng kechok pen chenglok, lam juno kaningje lahai pen chenglok, kaprek kaprek a video langno kaviral, laso asai abangke penang an ajiding krui pen lason arjulongpik, arjulongpik, Karbi Anglong arat aphan kachoningriji abangke non laso a video kaviral abangke la-ansi neli nanglitum aphan pulo, je arloso abangke amethang methang aphan kachesuicide angdeng alamthe abangsi non abangke dokoklo. Lapen a family atum sitame kavedet atum apot abangsi halatum abang ta api apo atum abangke kamatha kesung kedo angdengsi non abang dokoklo. Lasi labangso arloso jongsi kopine mo cheplangdet pulote labangso video kapa-viral det abangphu atum an abangke amethang a-risk mate amethang adai che-en nangji pusi nelitum asong hoi pen ke Karbi Anglong arat aphan abangke pachinilo. Lasi prapjin pen lasi kedo-an a-post kepa-viral tang lapen ke komatma ke-share tang atum an abangke methang methang a-page mate konane ke-share pon anta kache-delete mate kache-remove etji aphansi nelitum hoi pen ke nanglitum aphan ke pini labangso media channel through pensi nanglitum aphan kadokave aphan ta parjulo. Lasi non nelitum komatsi ke-share lahai abang nelitum collect bomsi nelitum screenshot en bomsi nelitum en bomlo. Lasi law and order along ke nelitum pali nangkokpo lapen arloso jongsi koplonglo. Lasi labangso video pi apotsi apinso aphan theklonglet abangke, la apinso ke laso ke ave. Apiso si okol damchot, apinan aphan ta parjuje. Laso arloso aphan kethengdam, kechokdam, kepudam arni abangke, apinan aphan ke parju ta parju kangke abang. Apiso abangsi theklutsi, hadak karju lapen ketheng areng paso. Hala areng so apotsi apinso abangke, apinan abang aphoto avedetlo. Laso arni det abangke, pinso ke abang ave. Lapen sarmar pen sarpimar atum kachingki ington nangpo. Mo kachingki mek langno dak ason nepdun longchek pulote banghini aphan ta ape ari hek-etsi Diphu ahithi anponsi patherak ponji puta sodak pen kapachini ponthu. Te non abangke asarmar pelo, sarpimar pelo. Karjulong ketheklonglo pote ape ari plok lapo. Diphu bojar anglongsi nelitum abangke chethurpo nonke. Sap ta sapte theng ta thengthe. Ari ape ari plok japo. Diphu bojar anglongsi nelitum ke non ipani. Hal. Paipai niphai 12 arni Harlongbi Volongbi College along Chief Minister Institutional Plantation amei kapaman pon. Labangso CMIP amei kapaman pon along alohi aman pen Deithor High School Principal Nirmal Saikia, Deithor VDP ameiphu Anderson Singnar, Deithor Volongbi Harlongbi College Principal Yunali Ronghangpi, Harlongbi Volongbi College along lo thanbang lapen kacharlibom ariso ejang atum chetongdun. Labangso Harlongbi Volongbi College along quarter kavedet ajok lo thanbang atum heloving pen kevang atum kabohaji aphan kasiksak dokoklo. Lasi laso college along prapjin pen quarter nangpi asonte mesenji pusi Harlongbi Volongbi College Principal Yunali Ronghangpi pen pachini pon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Aphan angsong pen setame Government of Assam pen setame isi Chief Minister a program si launch lo, lake Chief Minister Institutional Plantation Program. Lasi laso program along abang Karbi Anglong along setame kangtung college abang ke klembomlo, lapen lason thakthak si nelitum college pu setame atumi along pensi la kebita website along setame nelitum register dunlo, lapen laso program along setame nelitum upload dun nangji, lasi laso apotsi nelitum pini student lapen dak staff kedo-an atum pen langpet, lapen dak locality setame kachopha, alohi kachopha kado lahai langpet pensi nelitum laso program kepachunji pensi nelitum klemlo, lasi dak nelitum staff pen. To, rumtin college nta kenang kedo. Athema dak nelitum college along problem kethe ne abangke classroom problem. Classroom. Athema nelitum dak higher secondary ta do, TDC ta do. Non ta student enrollment dopik, HS first year atum lo si non 120 non admission kuri bomlo. Amatsi hall along kachijangje section le bahar nang ta classroom ave. Lasi classroom problem abang thepik pusi Karbi Anglong Autonomous Council neli chiningrilo, ye separate building abangke non un te prapjin pen nang sanction asonte mesen ni, athema nelitum dak student enrollment TDC setame higher secondary setame classroom abang durepik, pen nelitum kaprek kaprek TDC along setame a section a subject pen kehum abang prekjam prekjam do pusi classroom ke arrange nang ta kenangsot. Lapusi nelitum classroom lapen separate educational building kali pulote non lake dobom a first floor abang nangpatangpi pu asonte mesenji. Lapen ako nelitum staff quarter setame ave, athema ke-ongdung a staff abang ke dak locality pen longledet amatsi kahilu kahilu pen setame staff atum vanglo, alangtum kedo kethak aphan quarter siksakpik. Non ta isivet hostel, girl hostel atum do, Kazirong Hangpi girl hostel pu. Ladak laso osomar atum kedo adim si alangtum aphan setame isivet a-room alongsi banghini banghini arloso staff atum aphan setame padolo. Pinso atum aphan staff pu setame isivet a-quarter alongsi dak ta banghini bangthom si jok lo. Lasi staff quarter abang kenangsotlo, lapen anpar setame boy hostel, girl hostel abang pi asonte mesenji. Athema ke-ong student ke Dolamara side pen lapen pu hiriri lapen heloving heloving pen kevang setame do. Lapen ako isi abang ke lahelo library seta kenangsot lo. Athema osomar atum lahai class endet pen apor free ahut off period ahut setame library kaporhi damji aphan adim ave, library reading room setame ave, lasi separate library room setame, ba separate library building setame akenangsot. Tangte. Kedamtang penang an arji dingkloi pen Dongkamukam along kedo Taralangso LP School along mid day meal mate an ketun atum achiklo ajon vang bainong chodengdet aphi ta amethang asai chiklemkledet. Lo kacharli a-osomar atum aphan kapathik pon mid day meal ketun piji aphan labangso school along Nilima Ronghangpi lapen Anri Rongpipi. Labang hini abangpi dokok aphi ta sai chiklemkledet ajok lo kacharli a-osomar atum amatsi aphoi aphoi chohang dam nanglo. Lapen labangso school along lo kethan abangphu Mohon Sing Teron setame batai batai chohang dam nanglo lapen choningri damdet aphi ta sai kachiklemji aphan vangvangve puta pherangke along lam nangpachinidun. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. April chiklo par ke June achiklo la-an met chot chiklo ta. April achiklo hini ko-an dang tung? April achiklo ke ni ansi tung chot ko. June achiklo abang ke? June achiklo abang ke ni thom an tung. Ni thom an tung. Lapen aphi cholongle pen la? Aphi nangtum ti. Neli men ke Mohon Sing Teron, neli ladak Taralangso LP School along kong thanbang lo. Neli dak kevang 2017 8 February arni pen dak nangli-jom thulo. Tangte sir, nangli labangso pini nangliphan school along pherangke aphan pha nangkok, kopi alam pisi pha nangkok nangphan pachini. Ladak lo kethan det ason kali jate majo, ladak government pen nangkepale kerap ason laso public distribution system lo, ladak abangke osomar atum aphan kecho kejun midday meal kipi abang katora kedokok ajoine si neli ahin abangke aningkan ningkan abangke pu kachinghon ning chiningding ningjon pensi chinghon bomlo, seta inut banghini abang nangcherapdun, kaselet angthek dokok amatsi non apor abang nelitum aphan ta government ahin mate kelangchar atum abang ta rongber rongthak pen ta nangkipu pasik dolo, lasi neli ta la ketun kedang atum aphan ta chethan bomlo, nangpilver nangji pu seta pu bomlo. Tebon seta alanglitum ta ason ason asai chepaklangpo kevangvedet ajok. Non abangke nelitum abangke kecho kejun ahormu abangke asang pen ahan apoisa tangka abangke joma dokok, anke apor pen lote audit alam ta vangpo. Ha dak abangke public athengno pen atok ano school le pulong ta kali, la abangke neli helo leadership lo, neli helo te kelang pachetang nangpo, laso abangke neli ahin pen ta kechokche ason ladak helo, kemet ma chethek lorlo. Laso abangke emena le chikobir bete te bang atum kechokche si nangenep, mo nangenep amut lo tangte la ba neli ta te chehek thu ne dei, lasi laso aphrang pen amatsi neli chejai nangkoklo. Je neli along nangkacherapdun atum abang kevangvedet ajok osomar atum aphan kele nangji facility abangke pilongledetlo. Komat abangpi jongsi ketun kedang iklo? Dak abangke Nilima Ronghangpi labang ketun kedang ahet abang lo, Henry Rongpipi abangke cherap chetudun abang. Konat arong pen lagi? Latum abangke Saiterang arong dak local amat. Local amat. Lasi chiklo jon along pen ko nangtum abang sa, mate abang ipin son. April achiklo abang nini pining abangke ha. Lockdown aphi abangke. May achiklo abangke 1, 2, 3 la te Gunotsav ahut la la lang ma ho. Lasi hang hang damlo osomar atum aphan ta toilo. Osomar atum aphan ta, osomar alam. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave ta dome thakme, kardom.